Well. Dè mar a bhiodh iad a' dèanamh ceann gropaidh? Ceann gropaidh. Well, dh'fheumadh iad an trosg fhaighinn, 's dh'fheumadh iad a ghlanadh 's a chur air dòigh. Dh'fheumadh iad an uair sin basin, chuireadh iad an trosg dhan a' bhasin. Chuireadh iad an uair sin rud beag uisge is min bhuidhe, flour. Feadhainn bhiodh iad ga dhèanamh le min choirce, ach b' fheàrr leamsa a dhèanamh leis a' mhin bhuidhe, flour. Yeah. Chuir sin dhan a' cheann, dh'fhosgladh beul a' cheann 's a chur sìos. An uair sin a chur air an stòbh. Bhiodh an-còmhnaidh gu fuiricheadh air a chèile gus am faigheadh iad às an uisge. Yeah. Ò, bha iad math. Bha iad blasta. Bha, ach bha iad làidir cuideachd. Robh. An gabh sibh feadhainn an latha an-diugh? Liver. Oh, yeah. Fada nach do rinn mise gin dhiubh, ach tha feadhainn gan dèanamh fhathast. Good. Ò, tha. Tha. Yeah. Agus am b' urrainn do dhuine ceann gropaidh a dhèanamh air ceann sam bith eile mach air ceann an truisg? Ceann na h-adaig. Well, chuala mi feadhainn a' dèanamh a' mixture a tha iad a' cur dhan a' cheann gropaidh, a chur ann am pìos cotton agus a' cur wax timcheall air an taobh a-muigh aig a' chotton gus nach gabh an t-uisge roimhe. Chuala mi feadhainn a' dèanamh ceann gropaidh mar sin. Ach chan aithne dhomh rud sam bith eile, ceann sam bith eile. Seadh, chan aithne.